Bondzor, tcheutte, bondzor. Oh, bondzor. Bondzor, chef. Bondzor. Oh, bondzor, chef. Bondzor, bondzor. Fa tchat voué. Madosca, voué fé eun tchat monstre, seuilla. Ma é cou d'è vo éte su a cható? Ve semble l'oya d'éte a cható. Oh, ma vo dz'ade vo vèi a travaillé? Voué, Muso bo l'è gnenca seu. Ma pa possiblo, co voué? Dja, co voué. Voué, é tanto co deman l'è pe la méma conta, vessì lé. Voué, tcheu que che sa ben, lo deleun lo demars matin, dovanque lé 8 ore, aroi cheur-pa, donc che sa ben, so. Ma gnenca Gemeun l'è panco seu. Belle vrèi, panco seu co lu. Pa possiblo. Voué, é si lé n'arè tchapó la tcheca 7 ieur, in cognessin-lo a modo. Voué, sade ben que la demendze se tere todzor ner. Voué, pa pe gnun que semble todzor abronjà. Bondzor, bondzor, dona modo, dz'adjé Jeulia. Bondzor. Ah, co dza tcheu seuilla, te semble té l'oya de arrevé? La fé que té t'a voya de boqué, eh? Hakuna Matata, madama, metto de suite la petite musique. Scusatemi, Hakuna Matata, eh. Sarè miou, boudzà té. Bon, adon, tachèn la malta, Muso bo? Tachèn ma de djis, tachèn ma de djis. Aita dé, arreuve belle co Gemeun. Resto pa tan bien, voué, dé. Bondzor. Bondzor. T'a fé l'os, voué? Tchapó la 7, dé, penso pa. Ma se te pense jamé, là, va anco bien. Voué, lo dzor que Sita torne pensé, traille pa mé pensionà. Sure. Voué, sentissèn ben pa poué tro la mancanse, donc. Ma de co? La vouette de mé, pensade té de tacà a travaillé tcheca de 6 ou... E tachèn, madama, eh? Ah, mé tranquilla, eh? Tranquilla. Boudzà de vo, eh? Voué? Pronto? Se penso pa. Si mé. Ma si mé chi? Caliste! Ah, salut, salut! Vouio djeusto te deu que, voué, arrio pa vegn a travaillé. Ma comment te ressèi pa vegn a travaillé? N'i pa soeun de salle beurte nite que te dio pa, ite. Ah, ma di que te n'as? Ah, de gran mou a la panse, ite. De avèi n'i tchapó l'influence. Ah, madosca, voué, n'en fran manca de té. Comment fièn ea? Vèi-te poué maille de reprende a modo, né? Porta pachense, bon, apéna pouì arrio. Voué, voué, ma icouta eun baga. Voué, se sbaglio pa, l'è deleun. É comme tcheu le deleun te ven pa. L'è pa que de co t'a lo mou di travail lo deleun matin, na? Ma na, na, l'è mai que de gran mou a la panse tota la né pe l'er, é que diu que te diso, bon, n'i de mou, é voilà, arrio pa vegn. Voué, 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 va bien. Icouta, reprèn-te vito que seuilla n'en todzor manca co de té, eh. Voué, voué, va bien, adon, bon travail, eh. Bon travail, voué, voué. Salut. Pa possiblo, si lé l'è panco seu gnanca voué. Fran voué que deuvan allé eun douan avèi le travail. Au moins te eun in pi, in moins a peuqué, é tan pi. Ma adon Caliste ven pa, eh? Na, na, aïtcha, n'a la zenga. Sen que n'a? N'a la reudda. Ma sen que vou deu sta baga, seu? Ma que che caque ados, na? Ma va, ben, pachense. Voué, bon. Tcheu ca, n'é ben dza deu, me le co de parlé ben dza da se cinèis lé, ma tote le demendze l'è lé. Di que tcheu lio deu. Ma aïtcha qui arreuve. Voué là dé. Bondzor Civino, t'a recoteut dé a forse. Bondzor dé. Oh, bondzor. Bondzor Civino, bondzor. Ma t'é dza seu, voué, l'è belle vito. Ah voué, ah, l'è belle vito, voué. N'i eun mou i tsambe que gnanca mi sa pouì a rampa lé pouì pa mi fi. Ah voué, sen fran bien betou. A 70 an, me fa co vin su a travaillé. Bon, que me do. Pèdza-me-ne eun po, eh. É le zouio di z'ore, voué. Va pe le zicoule, tsaoudi le-ba. É mé su a travaillé. Voué, voué, n'en belle comprèi que l'è mé dji bon co voué. Ah, sperèn, sperèn, eh. Mé belle bien contèn, eh. Ouè. Ouè, ouè, parisce pètcheu que lo clliar de ier. Civino? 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 Civino! Qui l'è que me crie? Qui l'è que te crie? Simena? Di-me. Ma sen que te no va fai de bon vouèi da menzé? Oh, ma avèo ben pi sen que n'an co perlé, don. Magara fio pi tchica de lapin é an fricassà di tartifle. Ah, belle bon. Avèo ben. Ouè, ouè, po pensà de ma trali. Ouè, ouè, t'an decís. Adon, vo baliade gnàn de seuilla. Madama, scusade-me, madama, n'en justo comenchà. I fa alé plan planot. Ma baliade-vo inande, na. Belle que baliade-vo inande. Se te viode paré plan. Belle lagnade. Alé no achetémo, ma. Mé se pa se saré presta seta malta. Bon, dé. Dé, vo do, nade aprestó sta malta. Belle que, adon ére la bedèn, eh. Pensi. Ouè, ouè, l'è presta, l'è presta. Adon borda, Susan. Plan plan, eh. Plan plan. Que, ouè, bon, fa pe, are fai si la santo que, bon, fa co ben fai caito. Ah, va mai tranquilo, que n'en pa fé nen trop, eh? Ah, na, na. Beta pedre va pa, eh? Na, na, se no pouì copé le reste do matin. Va bien pregià. Scusade-me, madama. Ouè, fé mai, fé mai. La fèille è crevà, eh. Ma, ouè, ma. Aden. Voilà, a modo. Ma scusade-me, ma sprecade-me, ma di que l'è sta baga tota petolle? Ma com'è petolle? Aichade, na! Sopletine, vende fai si secate seuilla que va fran pa bien. Ouè, ma todzor mé, la. Ma qui n'are fé si patchot seuilla? Ma sade ben que lo de leu no ven todzor parì, n'ade pa da lo motivo, tcheu le cou, eh. Ouè, ma on pou ben co tcheca amélioré, ou na? Mé surtoù le tchapo todzor mé, dza que comodo. Sa, io decise que can torno de acheté lo pan, seuilla de ietre tot a modo, eh. Ouè, ouè, ma mai tranquilla, té. Dza que vo tranquilla. Uf, dé. Ste berio, ouè, va fran pa. Ouè, dza que, alà on pou miouilleur, eh? Té que te di? Ouè, te baliè mouen de lagne ouì la chopa de la bira que ouè ouì la massetta, né? Ma itade que vo pe soplé, fienza que un otro tral que ne n'en pe za proi, va. Ni fio le pane. Allez! Ouè, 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 allez, allez. Hop. Ah, acheta-vo. Ouè, to traglia pe, ouè, lo momàn pi zen, sita. Belle fan, dé, tro tragliani, belle fan. Io l'è la bocciassa, lo martelette. Ivra lo doublon, va. Ah, non. Ah, non, se n'en le pane. Oh. Non, vèi so que me fa vèi le pane que ni fi, perché ricordo pa mi. Adon site la de posse, de lapin, de lapin é de zignon. Ah, si, de la mé, ah, non, te peca. Te veo blaio, ouè, don. Merci, Civino. Ah, pi site se, adon site se la de lapin, de zignon, de zolive, de ton. De mé, de mé. A té. Merci, né. Civino, na té un co pe mé. L'amo se l'è. Si, te le copla, eh. Oh, merci, merci, merci. Allez. Ah, pi se pai, se pai n'a un, i zampon. I zampon, i ton, i zolive. Aten, vèi, sen que l'è so. Fa gouti, perché lo ricordo pa. L'è de ton. Sita la mé, sita. Eh ben, bien, merci. Ah, mangia-me don, é so saré-ti un pane, so. Za la faena de camette, sen que l'è. Sa baga lé, tot de verdeur dedeun. Mangia-me don, fé vèi gouti. Oh, mon Dieu, mé non. Agota pa trop, se l'è cheur lo mendo. Ah, me sembla ben, t'as gnanca la forse de mito lo prende? Na, te sa que me peu copà de vianda. Eh, non te lo porto, eh. Porta mai se, me si tan lagnà. Merci. E voilà. Si te l'è pià mé, don. Ouè, ma dé, ma que borghe de minze, te? Ma te pensa ce que pe te va? Pensa a sen que te fé continuà a so esse sole. Mé vo tegno compagnie, Musobo. Ah, ouè. Ah, a propos de te, Musobo, ma conta no vedi que te va fai sit ivier? Ah, Musobo, sit ivier ben conten, eh, mé bien conten, de la mia fena me baille un altro bambin, e adon me do da modo, to l'ivier me baille un 160 euro pe senà, le bon di bebè, e do da modo me i meto tranquillo, base ouvré a vo, eh. Do da modo, Hakuna Matata. Già que t'as compris, te, facile, eh. Ouè, ouè. Ah, facile, ouè, eh, fa bien fai un but, eh. Ouè, già que te passe l'ivier a fai gnente, pa comme no que travaille. L'è difficile fé lo papa, eh. Ouè, già que, comodo. Ah, l'è pe sen que te fé le zan minot. T'é pi fen que zente, va, te lo dio mé, t'as trop bon ten. T'as bien pregià, brava. Ah ouè, lo sé que n'é bien pregià. Ouè. E pi fa die que tan que te baillon fa profitì, eh, Musobo? Ha fatto sorbaglier, eh, va mai tranquillo, che non butta. E te, Gino? Mé? Conta no vei? Mé vo fie pi qualche travagliot ner, ouè, me pregno la disocupachon, te sa. Ner comme un. Se le baghe lì. Ner comme un si balé. Qualche travagliot ner comme si lì. Ouè. Ah, ecco. Ah, ben, a modo. Ouè, ben. Mé que n'é un minot. Se t'as mecio e n'an pa jambe, dopo va me lamenté. Bon Dieu, mé don. Se lamentia de poste, pai. Fi-me plaisir. Me penso tozor a Severine. La poua fena de mé bonanima, ouè. Can l'è naissì Marcel, lo pegno de no, già que coglié traia pon can ci pai. Ma l'an pa pi mandù la inicio tutten, l'an pi valdù la tutten. Su ne place d'Osse, te recordade volò. Ah, ouè. Bon, mé n'in belle fenì mon panin, eh. E vi que son djé demi, t'as que retorna belle travaglié. Ecco. Allez. Fa plan, va. Fa trop plan quand même. Fa torna taqué? Ouè, dai. Ouè. Taqué en tan que manda de. Monsieur, monsieur, les amis de mé. Mé n'é pi decidù que manda, vio piccica de polenta, don. Bravo. Bravo, Gino. Ah, de, de, me deve la volà de pidia u mola. Ma mé, ma mé, mé, can pregià de certo ensemble, poi vo compregno jamais. Can mimo, vio pi comme di voi a mé, do. Bon, plan plan de cische. Se fa co ce che traglie, bon, però plan plan. Madama? Ouè? Di que, ouè. Certsao lo chef. Ah ouè, lo chef? Bale, veade, l'è que a cuisina. Bale lo chef. Na, n'ade pa bien comprèi. Ma ouè. Lo chef, lo chef, lo chef de, lo chef. Ma, monsieur, se vo dio que n'é ben comprèi, lo chef l'è bale. Na. Lo chef du cantier, ouè. Lo chef du cantier, ouè. Ma lu l'è co lo second cap du cantier, se vo dio. Ma madama, mé vo demando lo cap, fran, io l'è lo cap. Lo premi chef. Ouè, ouè, ouè. Ma l'è ia, l'è ia sentì lo pan, il. Ah. Lo pan, diade, eh? Ouè, ouè, ouè. Si l'orere di travaille, zete lo pan, eh? Ouè, travaille, tanto io fé jamais gnun. Ah, fé jamais gnun. Gnun, eh? Ah. Criade, criade. Ouè, ouè, pensade. Ouè, ouè, ouè. Penso mé, perché sa deve fare? Va sentì lo pan si l'orere de travaille. Ouè, sa lo fé, sa, ce lo zo. Ce lo zo. Ouè. Oh. Mon Dieu, mé que danger, seul. Alade me tsertsé si second cap. Ah, diade. Ouè. Adon vo, vo to de chou. Penso que n'arou plutôt bien manca de lieu prédit. Ouè, ma ce le ouvré sensa le casque a la teta? Ma sen que fiade tutten sensa le casque? Ma se pou pa, seul. Sensa le casque a la teta, l'è in danger. E poué, É poué le gan, sensa le gan. Ouè, ma le gan, pe traillé. Ma se belle pe gnenca pe ciò, aicha, te dio gnenca pe di que, va. Perché... Madama, la fé que n'ade pa fran bien comprèi qui si mé, eh? L'é miou que pensade pa de fare tro le fin. Que vo penso pe poué mé de vo rende. Bondzor, monsieur. Bondzor, monsieur. Qui vouite-vo? Mé qui si? Qui vouite-vo? Non, monsieur, vouitare-vo vo sella, de me deu qui vouite, bon. É adon vo dio mé qui si. Oui. Mé si de l'inspecteur di travail. Oh, bondzor, monsieur l'inspecteur, bondzor. Bondzor, voulade lo café, vignade, vo fio lo café. Non, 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 non. Vignade ma su. Diade mé qui vouite-vo. Oh. É sen que fiade co solla a votro adzo. De don si stat solla? Bondzor, monsieur l'inspecteur. Mé si Civi, noto plan. É si lo pi viu de la compagnie. É si co sella, perché bon, sade ben co vo. La berta bice de la Fruniero, lé. Qui? La Fruniero, lé. La Fornero. Ouè, Fornero, Fruniero, l'é pi la mima bice, tout. Lé se pa fissa berta, lé, saria za co mé tranquillo, chauffeur, en pension. É quand mimo me fa continué a travaillé é alé indouan. É voilà. É te, laissade pede que se l'ade de si pa, la pension, penso que l'aveade gnanca. Mon Dieu, mé, monsieur l'inspecteur. Voué ben raison, ma seta voué de me la grama tout, eh. La fé que l'é miou que vignisse a no. Vignàn ma a no. Seu dedeun si cantié, ouè, da sen que veo, ouè, n'a gnun, n'a gnun que va bien. Ma diade papa, l'é tot en riglia, seu. Sen que n'ade en riglia? N'a gnun, n'a gnun que la clienda que segnale ieu l'é la fin du cantié. Ma monsieur, que clienda n'a fata, seu n'a lo meu, qui va ba di meu? Ma me betade en co la gamola ieu que fa pa. Lo meu l'é en danger. Ma. É se qualqu'un va ba, chiron la teta. Que se gratte. Ah, Jacques, ma répondade vo tout un. É poué, mancon le cartel que segnalon lo cantié. Ah, na, seta vo la botcho, monsieur l'inspecteur. Le cartel son balé a la curva, balé deso. Jacques, ma se son du cantié que n'a ba deso, pa de vo. L'é pi tota la mima fameuille, donc. Seu l'é pa possiblo, n'a gnun, n'a gnun de bon solla, l'é pa possiblo. Ma va. Aichade so. Diade me vèi vozatre, que veo que vouéte solla fare si meur. Ah, ouè, ouè, c'est ça. Quense permì n'ade pe fare si meur? N'ade de permì pe i chiapé a modo lo berio? Ah, ouè, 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 pa cheur, ma ategnade que vo fio vere, ma la fèi que si te permì vo baston. Ategnade un momàn que vo lo dio poué mé se baston. Adon, se n'a lo permì pe lo mandzo de la massetta. N'a lo permì pe la cassola. Lo permì pe la bolla. Mi devo mé que l'é tot en riglia, seu, eh. Oubliade pa la martellina, eh. Adon, pe si momàn solla vo torno rende so, me semble que fissan tcheut mez'ou poué a l'ufficio pe controlé pe itre cheur. Oh, ben pe. Baillade me solla so, va. Monsieur, ma scusade mé an curiositó, donc. Ma sen que l'é que fiade to dzo, seu? So, si intran vo écrì lo verbal. Ah, perché lo dzo de vo écrissade pa vo? Voué, no écrièn pa. Ah, ma à peu près. Un mouble, poué, poué, poucou ti. Ma selon vo, sen que pouvon regardé ea comme ea, veuio poucoté so? Ah, ma l'é an curiositó. Ma me semble que n'ade za proi d'atro a pensé, ou na? Ma ouè, seu l'é tot en riglia. Ma io l'é tot en riglia, vegno de vo deu que seu l'é tot un disastre. Aichade solla. Ma l'é pa possiblo. Ma n'é lo casque? Ouè, com'è? N'ade betó lo perché n'é devo lo mé. N'ade panco betó le gan. Ma n'en pa. É te? Salut. Te t'i lo responsablo de la sabla, imagino. Ouè, comme pouchade vere, si mé. É adon sade a modo queunta sabla va pe fare lo simàn giusto, pe poussèi fare le meur en berio, dedeun lo momàn giusto? Si pa tan bien, ma la sabla de giuie, ma bon. N'é za to comprèi. Vo lo permì, sade gnanca sen que lo deve. É vo? Bondzor. É vo quin permì n'ade? Ah, permì? Mé n'é permì. Ah, imagino. Adèn na seconda. Lo mén permì. É baillade vèi seuille. Mé so l'é lo permì de sojour. É ben. É mé n'é demandó lo permì pe poussèi saì a modo can avié é tchoué lo boton. É poué se dovo la deu tota, seuille vouéte gnanca vo dessù seutta imadze, souplé, va. Ma comèn? Veade. L'io djeusto arreó. Se vin pi tchica pi blaio. Ah, imagino. Veade que seuille seuna gnun de bon. Non, non, monsieur. Non, monsieur l'inspecteur. Voué gnanca goutoù lo mén lapin, comme fiade a deu que n'a ren de bon? Lèi manque pa mi que lo lapin. Alèn vère la quezeun. Alèn vère la quezeun. Ouais, a propos. L'é tota orilla, donc. Ai, tsa de seuille mé que proprio que si. Ouais, imagino que n'ade betoù lo voué pe lo premé cou. Eh non, vo sbagliade, bon. Voué l'é proprio perqué voué l'é de leun. Ouais, ouais. Seutta vo la lèisso passé. Vignade mai. Ioù l'é sta quezeun? De se. L'a co lo grou cartel. So se sarié la votra quezeun. Ah bon, l'é sala que n'o baillà de vo, don. Eh non, eh. Adon n'ade panco comprèi, eh. Mé sé pa si que vo baille le bague, ma si si que vin vo controlé. Ma oui, oui, te tch'é la mima fameuille, là. Voué-ti la tosse de cou? Ouais, ma toteun, ma n'ade vu que de pousa que n'a seuille? Eh ben, béade an gota d'ive. Bah, souplé, va. Oh. Ma seuille n'ade le microbatériologique physionomiste que vo routon la quezeun. Ma vo rendade pa concho, vo. Va, va. Ouais, ma. É poué, tcheu si se couté pe l'air. Eh, fa ben coupì la. Semble que n'isse tcheu quaiqu'un seuille. Sensa de protechón, ma se n'a quaiqu'un que passe un dèi pa, che cope, é che fé de mou, eh. Ma oui, là. É lo dessù. Là, mon Dieu, fa gnanca itché, l'é plen de barba. Vo rendade concho? Tot a posto. Seu l'é un disastre. Ma... Eh, écoutade-me bien. Oui. Mé, oui, mando tot de suite, oui, a qui l'é de devoir. Oui, oui, monsieur. É o votro cap que voué l'é pa seuille, eh? Oui. Lèi penso poué mé. Ah, l'é lo dia de pi vo, don. Ouais, ouais, ouais. Ah, Giulio, l'é ja misso. Tracassade-vo pa que lèi penso poué mé. Bon, mé si un po veciotte, pa possiblo. É recordade-vo, eh? L'é pa lo déré cou que me veade. Au revoir, monsieur l'inspecteur. Pa possiblo, pa possiblo. Ouais, ma tcha de so. Pa possiblo, eh? Pa possiblo. Au revoir. Au revoir. Ma... Maudje me don, maudje me don, l'o clouso lo canchi sicu. Mé gnanca mi la penchón, mé pa. Sa o casa l'é ja miseria. É mé comme fio? Ah, ma voué pi sentì comodo. Ita mai tranquilo, Givino. I pense to mu zopo, eh. Hakuna Matata. Metèn tot a modo, eh. Sta tranquilo. Ma tata, ma tata, la mato mé se arreve sala lé. Altro che. Ah, ma voué ben pi sentì comodo. É aia sen que li dio, mé. Te l'é di pe sen que l'é capitó, é voilà. Ah, se rèche ben pe cossa, la pa le prossimo cou. Aprèn pe. Voué ben pi sentì comodo can mimo, eh. Ma l'é pa que de cou n'é de manca de inflebo pe vo baillà un an de seuille, no? La pi fin arreve aia, de. No, mé n'é pi de flebo, no, no, no. Eh, Giuliva! Ouais. Ma ti ja miseria, eh? Mé n'é ja pu mé la de sa la mude tita pe lo tempan de merda, eh? Que avèitsa la de mé talmente tant que me recordo gnanca de iun comme é uscito. Ma n'a pa manca que te plorisse. Ma n'a pa manca, ma aspeteva sempre tot a modo, ma ita tranquilo, no t'as sentì lo telefono, l'é tot a modo, eh. Que tracasso. Sente an baga, se n'é sotto lo pan pe deman, é te ia va in cuisina. Ah, già que, ah, vo me fé la mingi. Ouais, ouais. Sembla pu, oh, no sé que l'é fé la mingi. Votrèi. N'é fran manca de vo. Va, va. Écoutade, ea l'a de piqueté outor di plante da copé oué de noua. É vo dou, baillade inandi a lo votro traval, eh? É boudzade-vo. Martse pa mé, madama, martse pa mé, l'a be di meuze. Ma comèn martse pa mé? Ma gnanca a célo ouvert. Ah, doua martsé pa mé. Fa to t'espliqué, eh? Merci bien. Scusa, eh. Ma fièn ben pi vito a copé si bouèsson qu'a lo piquetetto tutor, na. Na, scusa mé, mé n'é pa sentì un modo di que t'a deu. N'é deu que fièn pi vito a lo copé, na? Ouè, é se mé n'é deu t'an baga, te va é te la fé. Madama, la piqueté. Ouè. L'a ben peco rézon, Tilde. Ouè. So l'è to de ten perdu. To si ten a piqueté. Ten perdu, é vo, vouéte pa io pe la leuna. Na, pe piqueté. É adon l'a de piqueté. Ouè, tanto t'i sempre te lo chef, sempre écouté, te se. L'i mancherie poué ancoa. Pa tro li bagli contre. De vo, na de te fé ca de siman pe mé, o? Torna. Que san i a fare? L'è pa anco ariò. Lèche, Eital. Ben, ben, però i fene dovan, eh? Pa anco ariò. Madonna pa mé, so. Ah, i a fat. Vin, so, vin. Ma, é sa de li que arreuve? Ouè, la de. Qui l'è? Doué nen, doué nen. Ouè, seuvla que arreuve. Doué nen. Ma l'è pa doué nen, l'è monsieur lo géomètre Pitaplan. Ah, capì. De ma, n'a de vu lo que dzen que l'è lo géomètre? Mon Dieu, ma l'è belle dzen tipo de. Mamma mia. Ai, cià, lo l'è que dzen. Dzen. É tse que arreuve? É arreuve. Adon. Ma itade que vo, pe vosatri baste mai que zonflisse. Ma te pensa tse qu'a pe te, la, de increten que t'é, acapa-te an socia, apré vouè que te pou predzé. Ma adon, pouliade te, incò ogni tan, fére semblan d'étre sérieux? Me semble pa de demandé tan, eh. Scusate, madama. Me ne vado io. Pi sérieuse que pai, no? Pouè pa. Ma già. Mon Dieu, lo bel. Oi, oi, oi. Bondzor, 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 bondzor. Come restada, a modo? Ah, a modo, ouè, a modo. Bondzor, géomètre. Mi tchica mo imbruogno, ma reste bien. Ah, on vai. Ma t'é ben dzen quand même. Itade tchica pi va sople, madame. Me fiade manqué lo flo. Ah. Come te fai zembo? É voilà, de tchica pi to dzen, mon Dieu, me do, ma me vignade toble de tsafa, si ta malta seul. Eh, je sais, sen pa mi di que fai pe premi. En pi de, manque co lo pi veus du cantié, eh. Ma manque lo pi veus? Ouè, ouè. Ma é coudé? Eh, pouo matasse, in site période, i vionde de tote influense. Già que te pou lo deu. Eh, ven tchica se come vat. Ouè, ouè, alèn a fé un tor insemblo. Me se vin su pe vére se le traval avansaon, ma veo que se n'a pa gnun que avanse. Ma é Gemën l'è todzo lo memo plan. Ma Gemën, ma come te fé? Ma l'è pi d'in mèis que n'en tacó si cantié, ma t'a gnanca fé 2 mètre, caro, ma l'è pa possiblo. Ah, ma bon. N'en gagnà de mènza la partia é... Ma n'a de berio lé que son, sé pa si ton suite anche deman, pa cheur. Ah, bon. Ah, ma me sé pa, eh. In par de senai que gagnèn é tanque de micro, ario pa baillé lo gir. Ma n'a co 2 dzor de vendre. Lé me torne pezà tchica la lagna. Pa possiblo, l'è pa possiblo. Oh, salut, salut. Salut, salut, salut. Me émochiono tchica can. No, ma no. No, de pa, te fai zen. Con nomo émochiono tchica. Oh, ma lèche de me falo intrà. Ma è andà presto. A modo. Oh. Tchica de bon minzé. Ma quint'oua l'è que manda le presta? Eco fin que arretome la motra. Se Civino n'a crió, vou dere que l'è belle dorjoie e l'è l'oia de manda. Oh, ma voué to sen que ne trobe lo que se mi fio le bote basse, e me fa co torné ba. Pita plan. Si, insomma, ni me senti que ti arrevo. T'arreva sempre la mima oua, a moué cati sempre se, ni za betù lo plat, ve. Ma l'è ben grave, ma. Vignade, seu na place pe vo, vignade. Ouè, co seu na place. Adon, tcheut a tabla. Vignade mai, tanto la boteilla t'a pa portù-me-la gnanca oua. E pare col dome. Già que son 3 an que te me di sempre la mima baga. Adon, adon, ma chèto comme se. Oh, mo sa, ni fi tchica de lapin e tchica de polenta. Achatade vo tcheut. Ah, bon, de lapin. De bocassa, va, va me prende un caia co a me. Fé-me la cassetta, tanto me ni lo romatisme, pa te pa. Allez, allez, pita plan. Oh, fi pa de bon. Merci. Merci. Allez. Merci. Tchica co a me, passade vo lo, va, ni za fivo me. E so sarete bon, so. Ah, si pa gouta. Ah, ouè. Aite que bella polenta, se. Aten que te metto me la polenta, tutto. Allez. De Civino, l'è pa de gaden, so, na? Pa de gaden, pa de gaden. Ah, bon. Adon pou minzé comme. Allez, sa. Me vianda pe copà, don. Vai, tachea. Na, pe copà. Ma mingia tchica de vianda que ti blaio comme un patin. Sa le poué becette, na. Me pe copà. Fé du bien, fé du bien la vianda. Me pe co la polenta. Ma chef, chef. E ben, tanto lo plat. Eh, ma, chef. Sa demandie se Tonin ven la denoua. Sé pa, crèo ben de ouè. Oh mon Dieu. Alora va prende de piqueteto sen lé se ven. Ouè, ma que trale inutilo. Me sé pa. Sé pa comme. La Suisse, l'è. L'è. Voilà, l'è. Zobo, tu de polenta? Ah ouè, n'ai za fenì la vianda, me. La Suisse, fa la respecté, eh. Sa le loue lé, on pou pa le. Ouè, ma que loue son? Le loue de la sécurité, bon. Già que. Ah, l'è pe sen que tanto te travaille pa, eh. Oh, de, shalom. Fé-te fé un crétin. Adon. Musoba, Musoba, di fa de baggi pai. Ma io que t'a capete un cap di calci, que va prende lo pan de ouè pe deman, eh? E l'a gnenca pa li fie de course la noutra seilla, don. Ah, già. Ouè, ma mai perché si sachet pèise pa pi de 100 chilo. Oh, già que, già que. T'as ben raison. Eh, veo que seilla te baille un peu ba belle secche. Ai, tcha, te sedi que te dio, que tcheu si se du premé ou deré, n'an tro bon ten. Ah ouè, entendenti te, sela que fija mignon. N'ai pa comprèi, scusa. Gnon, gnon. Ah ouè, ouè, ah, gnon, gnon. Ti fai un certo socio, te, eh? An certa manica de zovré, penso. Eh, ma mi sa que le socio, oui, te do, vo do. Ouè, gnenca deme comme l'è lo lapin. Bon, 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 vraiment. Bon, pa de vianda. Bon, ma Civino, te, la feta pa ta mingià, te n'en a di pi pe la barba que sen que t'a betù en botse. Ah ouè. L'è pa bon. Me ni la dencie que me fimo. Sa, calmimo, va fie lo cafì. Oh, bon. Ouè, va bien, Civino, voi te fie lo cafì, va. Allez, sa, me reterio la polenta. Sa. Allez, ben mai, la cafecilla l'è se. De ma, Civino. Dime. Perché me vèi an baga? Cu due ouè, oui, si bonflo de la vianda, si za te ne, que venia de socio le zorle, pa. Ah, si pa te de, bon. Me ni jamais vu l'on sa te ne per su, do. Oh, oh. Oh, oh. Oh! Ma ti matta, t'ha buttato lo zato per la casseola, ma te ti de teta! Ma no, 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 su! Mon Dieu, ma no, t'ha pa betù se picciuzza a te per la casseola! Ma ouè, ben torna chi in tu camino, eh! T'ha pa ciolo! Beh, ora lo porte in mezzo, se puzza a te! Oh! Eh ben, se te l'ha mai faita, si zaton. Aita, avi la pigliata que l'è restà e te fio pi belle un zapido. Te l'ha za te, ma vedio pa me perché avete. Me ne prefeo di pi sen que n'ai de la pigliata que sen que n'ai de fua. Pita plan. Sa recetta lé, la insegniamo là, l'an 54. Can io va a Vicenza a naia. Eh? Ah, va. Ouè? E l'an 2016 ni filavo. Eh? L'è lo premé co que te la fiave. Ah, sa co bien felo. Ben bon. Pa oublià-che. Ben bon. Sa, omo, vo vèi fié si cafì. Allez. L'è fran in assassin. Oh là là, ma se. Demi-oia apré. Bon. Vi que se de poussa café ne portade pa, mé si coudzu de scapé. Ah, na, senta, te la passo pa, eh. Son 3 an que me tegno la tia boteilla de Zepita, panco pourtoume la. Ma l'è panco pro i meur. Fa un momento anca 3 an pe moyé a modo. Ah, bon. E poué, si co n'è pa recoldo, lo prochain cou que vigno su, te ne porto su una. Bon, bon, va ben, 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 pidon. Ben, ben. L'oia, bon. L'oia ou pa. Alèn vére cen que fa. Ouais, ouais, comencèn mai. Ben, tcheca la fiaca, adon. Ouais, bon, ben la fiaca, ouais. Adon. Omo? Ma... Ouais, ouais, tot. Apré la polenta, bon. N'en traglià tanque. Ouais, tanque, ouais. Hakuna Matata, eh? Ai, ai, ai. Adon, se pa, vi que te, Gemeu, te fa tcheca avansé di pi, mé dirio de porté su tcheca bien de berio que te pouisse. Ah, ouais, ouais, fiere vo comme na de voia. Fa au moins te frenì su, eh. A fin de sta senà, spéro que ti se frenì so, se no, l'è pa da cosse. Ah, ouais, ouais, ma pa cossa de mé, eh, lo, pa cavà la planta, pa cossa de mé, pa cossa de mé. No, no. Ouais, bailla-te da fare quand même. E vo, tot a posto, vo manque calzosa? Ouais, ouais, manque, manque, mé manco l'è de ben. Mé n'è bien mouì bouegno a sentì-si son to lo zor. Ah, te me pren pe lo cu? No, no, mé muso po na prende pe lo cu. Ah. In per de pembele bouegno? Ah. Tcheca pi ciou pe mé, merci. Ah, torna! Ouais, scusate. Ah, torna! No, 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 scusate mé. Attention que mé so do traglié. Ah, ouais, ouais. Ah, no, do te pe. Merci. E se veo que lo mouillon de la sabla vin tozor pi pitchou. Ma se si lì avanse pa, di que te deio dire, avanse pa, dza que se avanse comme avanse lì, n'a copé 2 mèis de sta sabla, seuglia. Ah, ouais, ouais. Quand même, vu que i deuille de baillé-che da fare, vo ne porto poué su tcheca. Ouais, ouais, fiade vo que sade. E te si male pe la baraca, n'ade incò? Ouais, n'a co caizzosa, ma mé prenirio co caque sac. Ma se sé de 5 chilo, pa se sé de 25, que le mine poere female, le resesson gnanca a sopendre. De 5 chilo. Sé pa poué comme te, no, eh? No, n'en pe de forse, san que te mai a traglié. Ah, beh, se travagliade comme empleiade la lenva. Ah, ouais, ouais. Ai, tcha, eh. Sente chi preze. E ouais. Écrì manque un par de co, perché tozor vo oubliade. Un par de co, 5 chilo, 5 chilo, son 55 chilo, e chi crio, se. Écrì 5, 5, 5, 5, 5, a la fin t'arrive poué a... Vo mando su lo Buzzi o vo mando un atro? Ma sai pa que Buzzi fia co de si man? L'è sempre de va que l'è mio. E d'olio pe la motosega, n'ade te? Ma in cosa na deurie étre tot plen? Ma diade pe da bo? Ma già che. Ci vi non empleie tozor. Ouais, ouais, ouais. Ouais, n'an co le d'olio. Ma se veo que n'en de gros problème su pe si cantié. Quand même. De Civino, merci pe lo lapé. Ti avocata de rozo? Ah, pro, de la berleur. Tanto se doi tendre la boteille de té, vigno chaud. Te la porto su, ai, te crio seuglia de me recordé de te porté su la boteille. La mé que a forse de me mandé de boteille te fa porté na migiana. E spero que vito ou te mandé un ia, pa t'a frenì de me rontre. E bon, la fé que te crape te doi que mé. La fé que. Te, quand même, t'in te vesto, eh. Oh, salut, eh. Ouais, ouais. Salut, t'as la fena, no? Salut, tchot. Salut. E salut a tchot, adon. Salut. E se n'ade pe caque problème, me téléfonade. Ouais, ouais. Danke, eh. Salut, madame, salut. Salut. Salut, ouais. Tornade vito, eh. Ouais, quand tornano troué? Fiere me pa agité. No. E mé penso de torné su pe vin vére vo, magara fin que de mecro torno su. Magara co de leu. Una. Ouais, magara co de leu in fin que, ouais. No quittade te lo numéro. Ouais, ouais. Se pa, quittade. Rien, se pa. Oh. Vale, vale. Te téléfono pouéta de suite. Merci. Ma n'a de tchan comme mitcha do cahier. Almeno ne prèlo tot. Vale. Salut, do. Salut, salut. Salut, salut. Salut. E baille-te da fà, te. Ah, ouais, ouais, pensade de vo baillé nan de seulia, l'è dove de mé, boudzade vo a travaillé, na. O poste de fé le polaille avessì lé. E maladetto, si touéné, no mande polaille co vouéi. Fran vouéi que dian lé indouan avessì traval. Ouais, ouais. Sarèn co chou i mitcho se depétrì. A forse de se depétrì, ven pe mio comme mé. Pa que voia de rie pe si cantché, eh, pa possiblo. Ma ouais, chef, que t'a de no de sen, l'è quello de re plaisì de la via. Ah, ouais, ouais, ouais. Oh, ma de. Ai, tchà de. Apré zéré lì, la fèi l'è ben in tren d'arrevè. Ehi de lo, amo, amo. Vito, galoppa, eh. Fa pa pédre la demé zornò co vouéi, eh. Amo. Pa maron, pa maron lo notro. Però bella lo vere rolé, la fèi ne dirie pa que l'è pa maron. Me semble un elefant Rambo, ehi da lo. Onge lo beur. Ai, tchà lo de. Salut a tcheut, no. Salut. Salut. Bonjour. Salut, eh. Bonjour. Salut, salut. Te va-te miou? Io en tren de tène mé, no? Ma de co, te sa bien comme. Allez, sa pédre, va. N'é passò una de sale matin que te dio pa. Oh, mon Dieu. Te sente me tchape de vertoglietti bouique. Giusto lì pensé. La muncia. Ma quand même, imagino que t'é venu su pe travaillé. No, no. Caliste. Comme no, no? Oh, Civino. Allora. Lé sapéde, va. N'é passò una de sale matin. Oh, que me don presa pa de la mia matin. L'è pa souci l'inspettorà, la fime inchì comme un palance. No mando i mitcha, te sa. Ah, va, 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 te di tcheut lo delon la méma conta. Lo delon l'è deux, lo delon l'è deux. Ouais, ouais, lo delon l'è deux. Ma que deux? Se l'è za 2 an que l'è pa mi deux. In mata sole que t'é parato, ai te lé. Ah ouais, lo delon l'è deux, ouais. A toca un zen coazo. Ah, mon Dieu, ai, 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 canciape de baille matte, bon. De, quand même, Caliste, fé du bien purifié d'in ten, eh? Purifié? Te purifié, se te sen que te dio mé, ai te. De, Tonien, te venissi pe cossù a vere lo traval que te dèi fé apré, que no n'en za to presto. Ouais. Mé me fa intrà lì. Di que tu veni a fé seulia, se pa travaillé, scusa, eh. Ah, no, no, eh. Ah, si po be vin pe travaillé, mé do to. Ah, no. Ai, tchè la leuna ti venu? Ma mé se vin pe fé pa fran de to, comme un coutume, no? Coutume. Fé pa tro de cinema. Ouais, que de gogne, que de gogne, que de gogne. N'en be tota la dei noua pe piqueté so, vendere, no? Dai, omo, va, ven e fica e zosa. Ma di que me fa fé? Quand même, boudzate, va vere lo traval que te dèi fé. E se te fé lo saio, te mando co cacun a te djé. Ah, ma se fio lo saio. D'abord. Maladetto. Se te tchondole, te mando pa gnun, eh. Dai, omo. Fé-me arrevè, bon. Ouais, ouais, va ma que sa. Va ben, tchà se. Comme n'en piqueto a modo. Ouais, ma si t'as lo bouesson da copé. Ma comme fio a intrà lo copé? Comme te fé? N'a de to cliendo. Te passe su dezo? Ma qui l'a de fé so? Qui? Selon te, qui? Oh, ma sa la fan comprendre. Te reste bien. Ah, canciape, t'invertoglieto le boué. Basta, ah, no. E alora i tavulo va mai te tsandzé. Can memo, a tavulo traval, bouze te, va te tsandzé. Ouè, ma te dio poué dza, don. Ah, di que te me di? Si pa s'ario la cae pa pe voué. Ah, se l'è in devan avessi pa, pe forse que te frenei pa. Ah, vo de me tsandzé, bon. Oh, de. L'i a pen pe coadé in par de berio, pe co frignà la zorno. Ai, ai, ai. Oh, de! No, que mou! Bon, di que capitosse! Martelon in dei, de, que mou! No! Fa pa de qualcosa. Fa copì, fa copì. No, va, va de san, va de san. Oh, de. Copen, copen. No, no, copa pa. Va capé, sen, va, vito. Ma copì di chié? Ma lu n'a za comprèi, l'è pa lo premé co, de. Oh, que mou, de. Alla, mon Dieu, de. Mon Dieu, de. Oh, meglio, bon, eh. Ah, ouè, ouè, de. Ah, ouè. Veuta tchica de, veuta mai de dessu. Fai-te du bien. Ah, ouè, ouè. Ah, dza que sen l'è miou, sen, eh. Con, con, vito, Gino. Ah, dza que comodo pa, i so fé passé lo mou, eh. Ouè. Ah, ah. Arrangiamente. Ah, ouè, ouè. Ouè. Ma la feita i fete de mou a salaman ou a seta? Oh, sé ben pa mé a qu'endei, bon. Ah. Tcheu que son tcheu, va mai t'achete, va, va mai, va. Tchapa la boteglio, acheta-te mai lé. Fiè pe co freni la zorno. Se t'arro a t'achete, perché veo que... Ouè, che de, que mou, de. Va pa tan bien. L'è encà perdu, site. Ouè, ouè, bèi mai ta boteglio e via. Perché su de lo mandei mecio. L'è a lo san? Tranquillo. Me ne djega bouie du san. Ben co? No, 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 me beo pa d'alcol. Bèi mai tot. Tanto sa. Ma è bon a besi, lé. Ouè, pa bon a fai da. Ai, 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 va. Lé a ouè cha boteglio, voilà. Me sé pa. Ah. Oh, de. Belle preste. Ah, l'è preste. Dza, chiaro, lé. A forse. Ah, t'è arrevó? Madonna, de que bouze lé. Ma se te gna un te. Bon, momàn, bon, doa que ni so to betou. Ah, t'as bien in bardó, te. Ah, ouè, ouè. Adon, te me mande-te qualcun a me djé ou... Ouè, ouè, aicha, na site dzente female e apré te mando co Gino e Musobo. Que te baillon tcheut an man, aicha que saio que son. Adon, Gino! Ouè. Ah, te acapé la motosega, va! Lo pitchou, eh? E la... Adon me fa fran lé com'è, eh? Ouè, ouè, va, ma que lo djé. Ma n'an fata de Musobo, eh? Ouè. Ah. Madame. Di que? Beta le vèi a tchica ste corde. Oh, ma t'arreu pa passé lé adon, aten, va. Fiade atenchón, fiade atenchón. To de tra inutilo so, adon, eh. No, ben de lo que l'è inutilo, to so. Ai, qui a pique to so, ai, tcha. Ah, me vorèi pissé, eh. Torto le boué canchape. Adon, com'è? Adon, ma capù. Ne Musobo. Sé, sé, lé a mé, eh. Ah, te sé. Ma te me vèi pa, eh? Veuta vèi moto so, va. Ah, no, me bouo pa, n'é pa lo permì. Ah, mon Dieu, to, to. Me n'é pa lo permì, pe se. E par. E par. No, par pa. Par, par. Ma par pa. Par, par. No, ma l'è pa partì. No, no, rebouze, par, par. Ma rebouze, par. Ma fran, ma no. Par. Ouè, ma io la lo. Que ni se range a mé, seul, eh. Mon Dieu, mena. Ouè. Sé pa s'arreu tanque ou fon, eh. Sé ben pa. Ma pa pe lo boton pe arrêté, sen. Ouè, dza, eh. Avè la spusa que n'a que to, aicha. Alora, mon Dieu, va. Scomette, medio que arreu pa ou fon. Ah, ma rachurga cosa ados, avè l'an de chinate. Scomette, dai, scomette, tutte pichiate de man, tote se dio arreu ou fon. Ouè, ouè. Scomette? Dai. Dai. Sure, tanto sure que se calque ados. Ouè, ouè. Ma sperende no, eh, pe plesì, sperende no. Ma t'as ben senti lo flon. Come te. Na de comodo vo, me se seuglia. Eh ben. T'as ben senti lo flon. Baghe de te, sen. Can mémo, diade s'encouillade, ma pa pe lo feuzeucco de mé, eh. Ah, no. Ah, ouais. L'atro. Tiornasson. Ah, te vouè que t'en feuse gon, eh. Se vèi fran da la meua. Que feuseucco, tate? Que lo Derico n'an fenque fite l'analese de lo eunna. Ah, ce lo carreuve. Ben fisse. N'an mesurito lo grado, l'è 12,5, comme lo veun. Pouè, bon, l'è un piornasson, que tu fé? Ouais. Eh, ce mai le dei que n'at, son cenè. Ah, se vèi za da sen. A forse de bèi, sa pa mé comme. Ah, ce lo carreuve. Maladetto. Ma dime an baga, ma pe vegnì ca que seuilla, ci pouè miou que te restave in tsetè, eh? Va te graté. Ouais, ouais. Co fenque bien alò, n'enco pa pouètsa le caleçon. Ah. Pouè le caleçon tcheca. Ah, ben, là. Eh ben. Pantalon tcheca mouè. T'arè pa un pertsot, ma seuilla n'è un flatus. Ah, bah, alora, dai. Ah. Torna a modo? Ouais, a modo. Badan, eh. La mucca. Sta planta la copèn pa mé. Can ciape in torto le bouì. Ne comprèi, eh. Ma fa tcheca se te dende deun, eh. De Gino. Gino! Eh! Fé-me un plésì, va. Dime. Acapa-me tcheca la corda. Ouais, ouais. L'è tro ate, so, n'en manca de terié là-bas, se no arrio pa la copé. Ouais, l'è tro grou, si bouèsson. Te balé an man, va. Ouais, ouais. Tch'en a de ri, tch'en a de ri. Va parèi, se va. Ah, non. Ma. Te pense te lle la fa o comen? No, zo de l'otto de juite que de jou pa vén, ouais. Maladetto, pe pa pède zorno. Ne muso bo. Avia vèi tcheca te, va. Ne parlo per mi, mé pouo pa fai so, mé, pouo pa. Maladetto. Acapa-la su, to, te. Se no pouo fai, eh. Te vorè pa que me corbisso torna. Tro pesanta, no? No, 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 tranquillo, tranquillo. Una matata. Maladetto. Bella partia, eh? Hakuna Matata, ié pense muso bo. Ié pense fran muso bo. Dammo. Muso bo. Muso bo. Ne tcholo. Muso bo. La mon Dieu, ma que tchapa de lo plepia lo terien, to de suite foua. Lo canché. Hakuna Matata, mé. Tchapa-le. Caen lo ya, caen lo ya. Grazie que non. Merci a tcheut. Spèn que la pièce fisse pleusuvo. É an vo présentèn le-z-atteur de la compagnie. Comencèn di pi zono, que l'è lo premé an que récito avoué no, que l'è Daniele Bertolino. Aprì n'a Christelle Porliod, que l'è tornà avoué no aprì in pa d'an que l'è pa vignà su lo palco. Aprì n'a Stéphanie Mathieu. Alessia Contoz. Monica Letri. Aprì n'a André Baravex. Luca Elex, que l'è lo président. Aprì n'a Xavier Chevrier. Jean Pession. Apré n'a Denise que n'a baillà un co de man pe le luci e le son e... Timida. Adé que o pa vensou, no. Reste in disparte, lé. La remercie anca memo. E apré n'a Ambra Beriat, que illo l'è de Fén, ma n'a baillà un co de man co Denise, l'è tchica mista. E n'en remercie tcheut, ma Fabien Rio. Manque Fabien Rio. Que l'è vegnu la tos. Grazie. Merci de la votre partecipachón. Vo tegnè su de sando prochain, e date doe compagnie. E boa soirée a tcheut. Boa Paque. E boa Paque, surtout. Allez.